sintá ku Jason Obispo, e ta bosero di e proyekto kompleto di desaroyo di Rif. I Jason ta bai konta nos kiko nos por spera di e proyekto aki, kiko nan ta bezig kuné. Ta un trabou total tin aki bou. Jason, bon bini serka nos djasabra. Danki. Konta mi, ki bosan ta bezig kuné? No, Valesca, na promé lugá, danki pa e espasio aki, danki pa invitá nos. Nos a sinta aki bou awor aki kaminda e lugá, e trabounan a kuminsá tuma lugá kaba pa loke ta trata e desaroyo di Rif. Dia diesnuebe di ougùstus último tabatin e kick-off di e programa, kick-off ofisial di e programa aki pa prensa, kaminda ku nos tabatin un presentashon interesante over di desaroyo aki den un dje salanan di The Movies Otrabanda. Despues di e presentashon aki kaminda Minister Zita Jesus Leito a duna su diskurso. Despues bo ta yaba ku e sector directeur tambe di Ruimtelijke Planning ku ta señora Caroline Manuel tambe a papia splika tokante di e proyektonan òf e programa ref aki. I na final tabatin un presentashon tambe di señora Tilly Pikeri ku awor aki ta fungi komo e programa manager di e programa ref. Despues di esei tabatin un rekorido den e área. Sí, nos ta haña importante pa miembronan di prensa i tur hende por haña un bista di e gravedat di e situashon di e área i tambe e embergadura di e trabounan ku ta bai tuma lugá akinan. Dus ora ei nos a hasi e rekorido den tròli, nos a kore mustra tur miembronan di prensa kiko e trabounan ta bai enserá. Despues nos a terminá e kick-off i despues awor aki nos ta e trabou di ban informá komunidat kiko ta e trabounan ku tin ku tuma lugá akinan pa trata lo trata desaroyo. Bo a menshoná gravedat. Dikon gravedat di e área aki? Nos tur ta wak ke tin hopi, bo sa hopi protesta, hopi hende ke no no hasi nada ku e área. Dikon bo ta papia di gravedat? E gravedat ta ku awor aki si hopi hende ku ta kana aki banda òf ku ta trafiká hopi aki banda por ripará ku tin un holó basta desagradabel ta lanta ora bo kana banda di e awa, banda e área di e awa i tambe e palunan di mangel aki. Esei ta pasobra ku den e awa ta un awa shushi ku no tin fluho, no ta bai laman. Lo signifiká ku tur e awa di fekalia, e shushi humano di tur e instansianan ku tin den bisendario aki ta bin kaba den e awa aki, aki bou e ta keda pará. Ku konsekuensia ku e ta lanta un doló hopi desagradabel i e ta forma tambe un lugá di brui pa sangura. Nos ta yama nan drone tin ora pasobra ta sanguranan basta grandi ku ta bula nan ta pika bo ku ta karga malesanan etcetera di manera chikungunya, zika etcetera. Dus ora ei ta no ta bon pa e salú di bo komunidat tampoko. Dus eigenlijk no ta responsabel si komo gobièrnu bo no hasi nada ku e área aki. Anto ya ku bo ta hasi algu ku e área nos ban desaroy'é tambe hasi un área agradabel pa tur hende por gosa di dje i tambe pa nos turismo. Pasobra ta hopi tempu a yega di papia ku ta bai kuminsá, no a kuminsá, ta bai kuminsá. Awor si nos por papia di ta kuminsá. Awor si nos por papia ku ta bai kuminsá òf ya por papia eigenlik ku a kuminsá. Pasobra manera bo ta mira awor aki kaba nos ta sinta aki bou nan kaminda ku e trabounan a kuminsá kaba. Un bes aki nos ban splika ki ta pasando aki nan presis. Pero bèrdat nos ban bèk den historia na 2004 e plan mayó, masterplan a wòrdu traha. i na 2007 el a wòrdu aprobá dor di Bestuurscollege. Nada no a sosodé. Djes sinku aña pasá. Djes sinku aña pasá el a kuminsá, enton djes dos aña pasá el a a aprobá e plan aki, e plan pa e masterplan pa ku desaroyo di e área. Na 2018 a disidí ku no, awor aki nos ban kuminsá si ku e desaroyo di e área aki, despues a hasi tantu investigashonnan ku tin ku hasi pa wak Kiko ta e trabounan presis ku e plan, master plan ainda ta vigente? Anto a kuminsá e ora ei ku a ratifiká, gobièrnu a ratifiká e plan aki, anto awor aki por kuminsá ku e trabounan di desaroyo. Ta gobièrnu a aprobá ocho proyekto, di kual sinku ta di gobièrnu, dus públiko, anto tres di nan ta privá, ta bini di sektor privá. Anto bes aki nos por pasa dor di tur e proyektonan aki un pa un splika ta kiko tur ta enserá. Promé ku nos bai over na e parti ei, dikon ta asina importante pa informá pueblo kiko ta pasando aki bou? Pasobra mi ta kere, Valeska, ku tin un un tin un mal komprendementu di kiko ta bai tuma lugá. Dus p'esei mi ta haña importante pa nos pa bai splika. precies kiko tur e proyectonan aki ta. Awor ei nos mes nos tabata off air awor un rato, enton nos tabata combersa cu un di meneernan cu ta traha akinan, cu tambe a duna un splicacion amplio di con su trabounan mes ta, dus e parti di e contenido di e trabou cu e ta haci. E parti teoretico cu nos a bin splica aki ta nechi, pero awor e meneer mes tambe ta splica eigenlijk kiko e trabou ta, enton bo ta mira cu berdad locual nos a splica tambe ta cuadra. Dus ora ei ta importante pa tur hende ta na altura kiko ta bai tuma luga akinan, pasobra pa tur hende por comprende tambe y tambe forma nan mes opinion basa riba echo. Y netamente p'esei nos a bin sinta akinan tambe, no? Sí. Nos bo wak aki tras nos a wak awa. Sí. E holó ta bisa bo tur kos. E holó ta bisa tur kos kaba. Anto ainda nos no ta sinti e sanguranan, pero bo no sa nunka ki ora nan ta kuminsá bola. Nan ta lanta. Nan ta lanta. Nan ta drumi un rato ora aki, pero si. E holó ta no ta agradabel. Sí. Tin ku kuminsá ku e parti di saneamentu di e awa aki, di e suela di e awa i tambe di e palu di mangel ku ta asina hopi den opspraak awor aki, pero ta e palunan di mangel ku tambe ku bèrdat ta kontaminá ku ta akinan. Ken bo tin ku hasi algu na nan, si no ta si no no tin sentido di limpia e área. Korekto. Jason, ban na kiko nos por spera? Konta mi algu di e Sí, proyekto. e proyekto, manera mi a bisa kaba awor ei, ta ocho proyekto tin tin ta bai tuma lugá aki, di kual sinku ta esnan di gobièrnu, entonces nos a bai un tiki mas dip den nan. E promé proyekto ku ta esun di mas prinsipal ta e Pomp i tambe pipa. Na hulandes nan ta yama e gemaal en pijpleiding. Esei ta nifiká ku tin un pipa aki, un pòmp akinan ku ta pòmp e awa di di dus awa di shushi, shushi humano ta ta pòmp esaki enton mand'é pa e pipa, pero e pipa ta bin kaba aki bou den e área aki. Dus loke ta nifiká ta ku e shushi humano, e awa di fekalia manera nan ta yam'é, ta keda para akinan pasobra e awa aki tampoko no tin un fluho, no tin un doorstroom ku laman at all. Ke manera e awa ta keda akinan ku ta okashoná pues manera mi a bisa e holó desagradabel ku tin akinan i tambe e broedplaats pa pa sangura i tambe asina leu tin awa di chloor tambe ku ta bin kaba akinan tambe anto ku ta forma huntu ta forma un stof ku ta un stof kímiko ku ta asta kanseroso, ke men e no ta bon tampoko pa salú di niun hende. E no ta bon pa nos medio ambiente pasobra e palonan di mangel ku ta akinan ku ta den e área infektá di e kontaminá di e e suela di e awa aki ta kontaminá e rais tambe di e palo di mangel. Dus ta nifiká ku tin ku kita òf tin ku hasi algu, tin ku mishi un ratu na e palonan di mangel aki. Nos ta sinta netamente aki bou awor aki. Ku a kuminsá kita e palabra pasobra bo tin ku yega na e tereno kaminda ta bai sania. Nos a bin bek un bes riba esei. Pero e pipa awor aki ta kaba akinan, anto awor aki ta bai stretch bai lag'é bai Klein Hofje. Oké, ta stretch bai kuné. Bai kuné pa Klein Hofje. Anto ora ei ya ta haña ora ei espasio pa por sania e área akinan ora ei. Esei ta un e proyekto, dus e proyekto ta un proyekto grandi riba su mes ku ta di e pipa. I tambe e pomp. Pomp, aha. E dos proyekto ta hopi interesante mi ta haña tambe. Akinan nos a sinta akinan aki bou. Anto aki ta bini un parke di palu di mango. Oké. Nos a bisa, a menshoná awor ku tin ku hasi algu ku e palu di mango ta kontaminá, pero kompensa komo kompensashon komo tin ku ta bai traha algu pa buta nan bèk òf pa planta mas palu di mango. Anto awor e a pensa di bini ku un parke. Di palu di mangel. Eigenlijk dos parke di palu di mangel, di kual ta dos partí den dos. Unu ta akinan, aki bou, kaminda ku bo ta bin haña bo ku un área bèrdè, un área un área salú i tambe ta bai traha un visitor center kaminda ku bo por haña informashon over di palu di mangel, bo por haña informashon over di e historia di ref di e área aki, bo por haña bo tambe ku kaminda dus e visitor center ta full digitalisá. Muchanan por bini, hobennan por bini ku nan eskurshon pa skol òf nan proyektonan di skol ku nan por nan por traha. Dus einan nos tin touch base atrobe ku nos ta touch base einan tambe ku Ministerio di Enseñansa, Siensia, Deporte i Kultura pa loke ta trata esei. Dus ta bira un área hopi interesante akinan tambe, masha masha dinámiko, masha vibrante mi ta bisa. Dus ora ei si e ta e ta un un parke ku ta bira hopi interesante, hopi great. E di tres proyekto ku nos tin ku ta aprobá tambe ku ta e Palu di Mangel dos, Parke di Palu di Mangel dos. Esei ta mas na lado di Isla Berde. Einan bo ta haña bo ku. E área ta grandi. E área ta hopi grandi. Ta basta, e ta bai te patras na e Parke di Lucha pa Libertat. Te einan e ta bai bai kaba. Dus einan tambe den e área ei ta bai traha. un parke di palu di mangel dos. Einan. Esei ta den planes ainda kon e ta bai hasi e invulling, pero e ta aprobá si ku ta bai bini un parke di palu di mangel einan tambe. Nos tin di kuater proyekto. Di kuater proyekto nos a bin traha un un kanal di konekshon ku ta konektá di Palu di Mangel unu ku ta aki pa parke di Palu di Mangel dos. Anto einan bo ta haña bo ku un kanal di awa limpi, fresku, anto ku e sistema ekológiko rebibá. Pasobra awor aki manera e awa ta shushi kinan nos no tin piská ta landa den e awa, dus esei ta e Morto morto den ki bo. Morto morto. Entonces esei ta e miedu di hopi hende ku ta bisa ku ta bai mishi ku e piskánan tambe ku ta e parti naturalesa, akinan no tin piská. Ta awor aki nos ta bai rebibá e sistema ekológiko di aki bou. Dus ora ei bo ta haña bo tambe ku e den e kanal aki tin awa fresku ku piská ta biba, anto ku palu di manga naturalmente, anto ku kano bo por kore di un parke bai e otro. Dus esei ta e di kuater proyekto ku tin tambe planiá, esei ta e kanal di konekshon pues. Tur esei ta kai bai gobièrnu? Tur esaki ta e proyektonan públiko, dus gobièrnunan ta. Anto, bo ta yaba por ultimo, e kaminda ku tambe tin hopi konfushon over di dje. E kaminda ta bini un kaminda patras ku sali for di e rotonde ku nos ta mira einan kaminda outonan ta kore, e kaminda règt ku ta kore bai na e cruise terminal, dus nos mega piernan ku tin atras. Dus ora ei asina ei bo ta haña bo ku tambe ta un kaminda ku bo ta imaginá bo ku ta un kaminda ku outo por kore naturalmente, pero tambe ku tin kaminda pa peaton. Anto tin kaminda tambe ku bo por banki ta bini ku bo por sinta anto relahá den e dushi bientu ku tin akinan tambe si. Anto den un área limpi, den un área salú, den un área bèrdè. Entonces esei ta e sinku proyektonan ku ta di gobièrnu. Banda di esei nan tin tres otro proyekto ku tambe ta ta bai hasi e área aki mas grandi ku ta e konstrukshon di hotel Corendon. E ta awor aki planea pa e habri e prome fase ku ta na aprel di otro aña binti binti. Anto sinku shen kamber ta bai habri e ora ei. Den di dos fase bo ta haña bo ku tres shen i algu ta bai habri mas. En total ocho shen kamber e hotel aki ta bai tin. E ta un hotel all inclusive. Nos tin impresion, mes mi ta spera ku bo por mustra nan esaki tambe, impresion di kon e hotel lo ta lo tin ku bai bira. E ta grandi, e ta bunita, anto e ta aporta tambe na e area turis, e parti turistiko tambe. I nos ekonomia, naturalmente. E di dos proyekto ku ta privá ta e Courtyard Marriott, ku tambe ta bini akinan. I a kaba ora ki bo mira ku e tereno ta será awor aki. Antes e ta tabata habrí. E tabata basta rato pone, foi 2014. Tabatin planea caba pa e hotel aki bin, e no a yega, anto e tereno aki tabata para habri, e tabata para por nada, anto nan a duna gobierno e permit pa haci uso di dje berdad como parkeerplaats. Hopi hende ta usa e parkeerplaats aki y vooral nos nos hendenan di CEOS tabata para akinan pa nan por cana bay nan trabou, pero awor aki Courtyard a dicidi cu nos ta ban cuminsa cu nos construccion. Awor si nan ta zover. Awor si nan ta zover. Dus anto nan ta kuminsá ku e konstrukshon di e hotel aki. Anto ya kaba nan a sera e tereno. Dus tur kos ta planeá pa bai kuminsá e aña aki. Anto pa final di otro aña nos tin un Courtyard Marriott aki nan tambe. E di tres? Esei e di dos. E di tres ta un renobashon di un hotel ku ta eksistente kaba aki nan ku ta Renaissance Hotel. Nan ta bai renoba nan hotel tambe ora ki nan ta bai buta un bedrag basta grandi tambe pa hasi e renobashon aki. E ta planea pa kuminsá un bes aki kaba, segun mi pa otro luna ya kaba bo por kuminsá ripará trabounan di rekonstrukshon di e hotel òf renobashon di e hotel. Anto esei ta bai planea pa kaba e aña aki mes tambe. Dus esei ta e di tres proyekto ku tin ku ta di sektor privá. Ta basta kos ku ta bai kontribuí ku nos ekonomia? Ta hopi kos ku ta bai, hopi proyekto tin, bèrdat, ku ta bai kontribuí na nos ekonomia, nos turismo, mi ta bisa nan, pero tambe pa nos mes, pa nos tin un área salú, pa nos tin un área ku ta vibrante, un área mas vibrante aki na Kòrsou. Bo sa envolví mas hende den e proyekto aki, hendenan di otro banda, bo sa tin hendenan envolví? Sí, nos tin tur e partidonan, nos yama e stakeholdersnan ku nos a involukrá. Nos a e plataforma di otro banda, nos tin amigunan di tera tambe ku nos a involukrá den e proyekto. òf den e programa, den nos plannan ku nos tin. Por sierto e plan mayó, e masterplan ku tabata traha 2007, tur e partidonan ei tabata involukrá tambe for di e tempu ei. Dus nan ta na altura, anto ta nos deber, nos trabou awor aki di tene tur partido informá, tene tur bon na altura kiko ta e siguiente stapnan ku òf kiko ta e stand van zaken, mi ta yama, anto kiko ta e siguiente stapnan ku nos lo bai tuma. Pa ki tempu nos ta kuminsá mira algu kla? Bon, henter e proyekto ta dura dos aña. E sinkunan, e sinkunan? Tur e sinku proyekto, bon, si, henter e proyekto, henter e programa. Programa, Henter e programa ta ta planeá pa dura dos aña. Anto ya kaba awor aki bo por kuminsá mira ku trabounan a kuminsá kaba. Akinan no bisa kaba, nos a sinta akinan ku a kuminsá ku e rosamentu di e mondi aki ku tin nan pa por yega na e área di sanashon. Anto einan ora ei ya kaba mi trabou, pero pa e desaroyo mes ku bo debe kuminsá mi ta kere ku pa mitad di otro aña asina bo ta kuminsá mira desaroyonan grandi ora ei kaba. Si, ban spera. Nos ta papia di ki tipo di suma? Pa henter e programa di dos aña aki pa tur e sinku proyektonan aki ta entre 20 pa 25 miyon. Ta di dus fondonan di gobièrnu mes tambe. Pero bo ta haña bo tambe ku e otro privanan tambe ku ta tantu basta bedragnan grandi, nos ta papia tantu miyon ta papiando di dje akinan, dus ora ei bo tin, pero esun públiko ta entre 20 pa 25 miyon pa tur e sinku proyektonan aki durante di dos aña. Ta difísil pa bosan konvensé hende di importancia di loke bosan ta bisa ku nos. Ami a yega wak i nan mi di, mm, ta ke porkeria aki? Sí, Mester no. kita. Sí, anto p'esei mi ta kere e e ta e ta difícil atrobe cambio, desaroyo por trese resistencia, pero atrobe nos tin atencion pa esaki tambe i nos tin un un plan di comunicacion extenso pa nos sa con nos ta ban comunica esaki pafó pa convence e personanan pa mira cu epa ta asina asina grave e situacion ta anto cu Tin ku hasi algu pa por sania e área aki. P'esei, si bo permití mi, mi ta invitá tur hende pa like nos Facebook page tambe, pasobra nos ta bai, nos tin un plan tambe grandi pa bai komuniká mas tantu via di e página di Facebook i tambe di Instagram tambe. Nos ta bai pone mas video i tambe potretnan i splikashon over di e desaroyo di área. Boso ta bai keda kanda kuné paso a paso, laga pueblo wak kiko ta pasando. Sigur, sigur. Manera e lokual ku bosan di Extra aki tambe ta hasiendo, nos ta hopi sumamente agradesido pasobra bo ta laga mira tambe kiko ta e e gravedat di e situashon, e situashon aki bou nan na Rif. Dus nos ta ban kana paso a paso, nos ta ban duna informashon i splikashon, laga tur hende mira tambe, nos ta hopi visual pa nan por mira kiko ta tumando luga den e área. Algu ku nos E ta. pizza no ta bai fichi nan si no? No, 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 no. Nos ta laga tur kos na nan lugá kaminda nan ta. Te ainda e pisina ta planeá pa keda nan, pero ta nos ta ta plan ku nos bai renobá si e pisina i hasi tur e gebounan aki banda nan un un lugá vibrante i tambe moderno. Anto mi ta suponé esun ku ke wak pa nan mes por pasa aki banda nan? Liber pa pasa. Nos ta manera nos a hasi kinan parker nos auto kinan gewoon bini kinan tin hende ta trahando bèrdat. Nos ta nos ta nos ta great pasobra nan tabata traha akinan nan a buta pa pa special pa nos nan a buta trabou un rato na banda pa bes nan bai sigui si dus bo por pasa gewoon anto bo por puntra e menernan tambe ku ta hasiendo trabou akinan nan tambe por duna splikashon di loke ta pasando e awa akinan tambe ta shushi mas dilanti riba e kaya tegenover di el tributo nan asina ongeveer tambe tin un plas di awa ku ta para awa shushi tambe. Dus ta bon pa hende nan mes tambe por pasa dor pa nan wak pa nan mes kiko ta e situashon. Jason, interesante. Ami ta bay, mi ta kere nos lo bay sigui dal un ronchi bay wak kiko ta kiko di e proyecto akinan. Sigur. Y nos ta invita tur nos hendenan esunnan na cas cu tambe ke pasa, pasa wak. Pasa wak sigur. Corda like nos Facebook page tambe e Instagram page. Anto ya nos ta bay sigui informa naturalmente tambe mas extenso. Mas, corecto, corecto. Jason danki y danki na nos hende. Danki na boso Vanessa.